Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. 2018-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 730-nik qupperneqartoq Inatsisartut ataatsimiinnerminni marlunngormat siullermeerlugu oqaluuseraat. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pillugu partiit aningaasaqarnermut oqaaseqartartui paasiniaavigaagut. Una sunaana? Tassa inuiaqatigiit ingerlanneqarnerani tunngavissaq pingaarnerpaaq. Kalaallit Nunaata aningaaseriviga. Aningaasanik inatsit inuiaqatigiit ataatsimut pigisaminnik ingerlatsivigaat. Inatsisissatut siunnersuut inuunitsinni toqqammaviiliisuungaatsiarpoq. Tassa nakorsiassagutta, atuassagutta, oqaatigilluaannarlugu aningaasarsiagut ikiorsiissutigut uumap aningaasalersugarai. Uani missingersuutigineqartut 7 milliardit koruunit missaanniipput. 2018-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut. Aappaagumullu tassa 2018-imut aningaasat 8,6 million koruuninik sinneqartoorutaassasut naatsorsuutigineqarluni. Inunnut tunngasortaa tassa pingaarnerpaatut isigivarput. Inuiaqatigiit ingerlariaqqissappata pigisagut pisuussutigut pingaarnerpaat inuit taakkua nukittorsartariaqaratigit. Siumuminngaanniit pingaartitagut arlalitsipput, kisianni aaqqissuusseqqinneq saneqqutsinnaanngilagut, taakkuugamik siunissami qanoq aningaasaqarnikkut ilisiliseqarnissaanut tunngaviliisiginerpaani ilaasut. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinneq aamma minnerunngitsumik isumaginninnik. Tassa pingaarnerpaajuvoq takusinnaasagut naapertorlugit inuiaqatigiit ingerlanneqarnerisa pitsaasumik angusaqarfiusumillu naammassiniarneqarnissaa. Aningaasanik inatsisissap iluani pingaarnerpaatut isigivarput ilinniartitaanerup suli nukittorsarnissaa. Pingaartinngilarput aningaasanik suli immersorneqassasoq, kisianni aningaasat nunatta karsiata iluaniittut atorluarnerunissaat pingaartippagut. 730-nik quppernilik eqikkalaariartigu. Isertitakinnernut akunnattumillu isertitalinnut sulinermut ilanngaateqartitsinikkut akileraarutinik appaanissaq Naalakkersuisut isumaliutigaat. Hashimik anngiortumik eqqussuinerup akiorniarneqarnissaanut aningaasanik amerlanerusunik immikkoortitsinissaq peqqinnissaqarfimmullu aningaasaliissutit amerlineqarnissaat aamma kissaatigineqarpoq. 730-nik quppernillip suut amigaatiginerai apeqqutigaara. Amigaatigisinnaasagut immaqa erseqqissiliornerusut qanoq, soorlu mittarfiit qanoq pissavarput. Tassani amigaatit arlallit takusinnaasagut ilaatigut ilagaaneqarnermut tunngasut ullumikkut amigaatigineqarput aammalu minnerunngitsumik utoqqaat aappaasup isertitaa apeqqutaatikkunnaarlugu utoqqalinersiaqartinneqartalernissaannut tunngasut taakku ujartorpagut ilanngullugit. Aap, aqqutakkivut peqqutigalugu Naalakkersuisut pisitsaapput naapertorlugu maani saqqummiippaat, taava partiit akornanni isumaqatiginninniarnerat aallartissapput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut oktoberip 23-anni aappassaaneerneqassaaq pilersaarutillu malillugit novemberip 15-ianni naggataamik oqallisigineqassaaq akuersissutigineqartussaassallunilu. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ammarlugu Naalakkersuisut siulittaasuat tallimanngornermi septemberip 22-anni oqalugiarpoq. Oqalugiaataa partiinit naalakkersuisuutitaqartunit iluarisimaarneqartoq illuatungiliuttunit nuannarineqannginneruvoq. Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataa Demokraatit ima karakterilerpaat. Tassa 2-mik nalilerusuppara. Inuussutissarsiornerup tungaatigut ilinniartitaanikkut aamma inunnik isumaginninnermut tunngassutillit aaqqissuussiffigineqarnissaat sukumiinerusut oqalugiaammi maqaasineqarput. Aammali Isumaqarpunga piviusorsiunngippallaarujussuartut oqalugiaatigineqartoq. Neriorsuutinik ulikkaarpoq aammalu siumut isigisinnaasumik oqariartuuteqartoqarpoq. Navianartoqanngitsutut oqariartuutigineqarpoq. Naak ilungersunartorsiortumik massakkut inissisimagaluartugut. Siumukkulli karakteriliinerulaarput. 4. Sooruna? Aaqqissuusseqqinnerat siunissami ornitagut Naalakkersuisut siulittaasuata ammaalluni oqalugiarnermini saqqummiuppai, taakkuupput inuiaqatigiinni aningaasarsiornermik nutarterinissamut aqqutissiat. Soorlu akileraartarnermik aaqqissuusseqqinneq aamma minnerunngitsumik aalisarnermik aaqqissuusseqqinneq aallartinniarneqarpoq, taakkuuppullu pingaartorujussuit. Periarfissat sulissutigineqarnerat sumut. Partii Naleraq karakter 4 tunniuppaat pissutigalugu. Neriulersitsinermik aamma tunngaveqarnera pissutigalugu aamma suleqatiginnikkusussuseqarnermik, tassami ila ataatsimoornutta angusaqarnerunissamik qulequtaqarpoq, taannalu pingaarutilerujorujussuuvoq inuiaqatigiit killiffipput eqqarsaatigalugu, taannalu taamannak naliliinermik tunngavera. Maanna partiit tamarmik anguniakkatut siunniussimalagaat. Aamma Inuit Ataqatigiit naammagisimaarnerinnerupput. Isumaqarpunga 3-miissinnaasoq, 4-mut qanigalluni. 3. Inuiaqatigiinnimi naligiinnginnerup nalimmassarneqarnissaanik iliuuseqarniarneq iluarisimaarneqarpoq. Taamaattumik Naalakkersuisut topskattitut ilusilimmik saqqummiussillutik akileraartarnermik aaqqissuusseqqinnissaq kissaatigimmassuk akissarsiaqqortunerpaanut atuutsinneqartussaq. Taanna Inuit Ataqatigiinni isumaqarfigivarput siunissami naligiinnginnerup nalimmatsikkiartornissaanut sakkut ilagilluinnaraat. Akissarsiakkaanerilli aallerfiginiarneqarnerat Demokraatit oqariartuutigivallaanngilaat. Massakkut eqqartorneqarpoq allaat akissarsiakkaanerunninngaasiit tigusinissaq. Taamatut aaqqissuussisoqarneq ajorpoq. Aaqqissuussisoqassappat tamanut sunniuteqartussaapput. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiillutik aallartinneranni ammaalluni oqalugiarnermini oqaatigaa Qeqertarsuup Tunuani qalerilinniarnerup kinguariarfiunera peqqutigalugu nalilersueqqittoqartariaqartoq. Taamaakkaluartoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep oqaatigaa naatsorsuutiginagu qaleralittassiissutit ikilineqarnissaat. Ataatsimiinneq ammarneqarmat piffissami sivitsulersumi tusagassiutitigut oqallisaasut, tassalu qalerallit, Naalakkersuisup siulittaasuata uani oqalugiarnermini eqqaavai. Aalisartorpassuit suliffeqarfiillu Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu qaleralinniarnermik napassuteqarput. Pisariaqartinneqarpoq qaleralinnik isumalluuteqarnittaat nalilersoqqinneqarnissaa. Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniarneq ukiunut siuliinut naleqqiullugu kinguariartortoq malunnarpoq. Tamanna pissutigalugu aalisagaqarfimmi tassani aqutsinerup allanngortinnissaanut Naalakkersuisuniit siunnersuusiussaagut. Aalisarnerup aalisagaqassutsillu taama annertutigisumik Qeqertarsuup Tunuani allannguuteqarnerata kingorna Naalakkersuisuni pisussaaffigaarput aalisartitsivimmi tassani aalisarnerlu ataatsimut isigalugu nutaamik aqutseriaaseqarnissamik isumaliuteqarnissatsinnut. Nutaamik aqutseriaaseqartoqalernissaanik Naalakkersuisup siulittaasuata oqaaserisaa pisassiissutinik ikililerinissamik oqariartuutaanngitsoq aalisarnermut naalakkersuisup erseqqissarpaa. Uani pisassiisarnermut tunngatillugu taanna allannguuteqartianngitsoq oqariartuutigaara, taamaattorli qaleralinniariaatsip ullumikkut naleqqussarnissaanut tunngatillugu isumaqarpunga oqaloqatiginninnikkut paaseqatigiiffigisimasut sukaterisoqarnissaa taanna pineqartoq. Aqutsiveqarfinni pingasuusuni, tassalu aqutsiveqarfik Upernavik, Uummannaq kiisalu Qeqertarsuup Tunuani immikkut 9200 tonsinik qaleralittassiisoqartarpoq. Naak biologinik 8000 tonsit innersuussutigineqartaraluartut. Aalisarnermut naalakkersuisup biologit innersuussutaat malinneqassanngitsut siusinnerusukkulli oqaatigisarpaa. Qaleralittassiissutissat ikiliniarneqassappata qanoq isummernissaa pillugu aperiganni ima akivoq. Tassa soorunami taama isikkulimmik oqallittoqassapput oqaloqataaffigissavara, kisianni naatsorsuutigaara aalajangiussimasakka taakku ittorsoorumaarlugit. Kim Kielsen oqassagaluarpat biologit innersuussutaat malissavarput. Naatsorsuutiginngilara taanna naalakkersuinikkut tamakkiisumik malinneqarsinnaassasoq. Qeqertarsuup Tunuani qalerallit ikilisimanerat peqqutaalluni qaleralinniarnerup iluani allannguisoqarnissaa Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip oqaatigaa. Qanorpiarli allannguisoqarniarnersoq illuatungiliuttunit paaserusunneqarpoq, tassami aalisarnermut naalakkersuisup oqaatigimmagu qaleralittassiissutit ikilineqassanngitsut. Tassami Kim Kielsen nassuiaareerpoq oqaluttarfimmut oqarluni, allanngortoqassasoq aamma, imaattoq tutsuiginanngitsumik taamatut aalisarneq taamaalillugu saqqummiuppaa oqaluttarfimminngaanniit. Kisianni akisussaasuusoq aalisarnermut illuatungaani soorlu oqaluttoq. Taamaattumik kissaatiginartorujussuuvoq piaarnerpaamik ersarissumik suaaruteqassasut suniartugununa. Naalakkersuisut siulittaasuat pisoq tamanna pillugu ataasinngormat september 25-anni ualilluinnartoq apersorparput. Qeqertarsuup Tunuani aalisarneq ataatsimut isigalugu tamaani nutaamik aqutseriaaseqarnissamik isumaliuteqarnissamut Naalakkersuisut pisussaaffeqarnerannik oqaaseqarnermini aalisarnermut naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep pisasseeriaatsimik nutaamik eqqarsartariaqalerneranik paasinnittariaqartoq Kim Kielsen oqarpoq. Aqutseriaaserli nutaaq suna takorloornerini aperineqarami taanna ima akivoq. Uani massakkut ujartuisariaqarpoq qanoq iliorteqarsinnaanerannik, ila tassani. Massakkut oqariartuutigineqarpoq pisassat ikiliartorput, aap, kisianni aamma oqarsinnaavugut upernaaq manna sila pitsaavallaarsimanngilaq. Aamma ukiorlunnikuuvugut, taamaammat tamakku assigiinngitsut aamma peqqutaasinnaapput. Kisianni pisassat qanoq atsigineri taanna saneqqutaarneqarsinnaanngilaq, ukiut kingullerni uuttortarneqaqattaaginnarnikuupput. Taava taakkua naleqqutariit arlaatigut alloriarfissamik ujartuisariaqarpugut. Tassa imaappa pisassat ikilisinnerisigut? Oqartoqanngilaq pisassat ikilinerisigut. Immaqa ilai aalisarfigineqanngitsut immaqa taakkua peqarput Qeqertarsuup Tunuani. Kisianni tassa biologit innersuussuteqartarput ukiunilu arlalinni ikilineqarnissaat innersuussutigisarpaat. Sooq taava ikilineqassanngillat milliartuinnarlutillu ikiliartorpata? Uani oqarsinnaavugut aalisarfiit aalajangersimaqqissaartut tassani aalisarfigineqaqattaartarput. Imaassinnaapput taakkua uataatungaatigut tassani peqartoq. Ila tassa taakkua assigiinngitsut periarfissat ujartortariaqarpugut. Kisianni uani nunap immikkoortuini KNAPP-kkut allallu tamakkua peqatigalugit tamakkua assigiinngitsut ujartortariaqarpugut qanoq iliorteqarsinnaava. Kisianni tassa eqqarsaatigalugu qalerallit taakkua immaqa ataasiinnaapput qaleraleqarneq, tassani ataasiinnaallutik. Taava tassa imaappoq, allamik nungusariartoq. Kisianni uanga oqaatigerusuppara ila immaqa kissassaanut tunngatillugu oqariartuutigineqarpoq aamma tassani allannguutaasinnaasaq uuttortarneqarsoq ila. Ullorminngaanniit ullormut, ukiuminngaanniit ukiumut taamatut ikileriapiloornera ila. Aalisapilunnermik uanga isaasalerlugu immaqa tunngaveqanngilaq. Arlaatigut aamma peqquteqarpoq pinngortitaq allanngorneranni. Taava tassa imaappoq ikilinnaavianngilaq taanna eqqarsaatigineqarpoq. Tassa uani massakkut taakkua nunap immikkoortuini qanoq iliorteqarsinnaaneranut tunngatillugu taakkua peqatigalugit aamma atuisut peqatigalugit qanoq iliorteqarsinnaaneranut ujartuisariaqarpugut. Politikki sammiinnarallassavarput. Vittus Qujaukitsoq Siumumi ukiuni 28-ni ilaasortaareerluni partiimi ilaasortaajunnaarpoq. Nutaamillu partiiliornissaminut isumaliutersiuseqarpoq. Tamannalu pillugu oqaloqateqarluni. Siumumi peroriartorpunga. Siumumi ukiorpassuarni ilaasortaareerluni ilaasortaajunnaarneq misigisaq eqqumippoq. 28 sinnerlugit suleqataallunga. Aalajangerniarnera taanna imaannaanngeqaaq, aamma oqitsutut aalajangernissara taanna pinngilaq. Taamaattumik eqqarsangaatsiarlunga aatsaat taanna inerisarnikuuara isumaq. Eqqumiippoq. Vittus Qujaukitsup Siumumiit aninini arlalinnik pissuteqartippaa. Ilaatigut nunarput Danmarkimiit aqunneqarpallaarsoraa. Danmarkip nunatsinni annertuallaamik taanna oqartussaaffeqarnera uanga akueriuminaatsilluinnarpara, aamma isumaqarpunga taanna aalajangiisooqataalluinnartoq nunatta annikippallaamik oqartussaanera taanna naammagisimanngilara sivisuumik. Kalaallit nunarput namminersulerumaarpoq. Kisianni nunatta namminiilivinnissaa oqallisaangaatsiartarpoq. Vittus Qujaukitsullu nunarput namminiilivitsikkusuppaa. Nunattalu namminiilivinnissaata ullulerneqarnissaa Siumumi siulittaasunngorniunnermi qaammatit marluk matuma siorna qineqqusaarutigaa. Siumumilu ilaasortaniit 19-init qinerneqarluni. Sorlaqarfittalerlugu. Illuatungaanilu Kim Kielsenip nunatta namminiilivinnissaanut ullulerusunngitsoq Siumumi ilaasortaniit 48-usunit qinerneqarpoq. Tamannalu Vittus Qujaukitsup akuerisinnaanagu partiimiit tunuarpoq. Namminiilivinnissamut aalajangerniarneq nalornineq uanga annertuigakku nalilersimavara piffissanngortut ingerlaqqinnissamut. Naak Siumumiit ilaasortaajunnaareeraluarluni anguniakkani suli anguniassavai. Tassa sulinera ingerlavoq aamma uninngilaq. Imaanngilaq Siumumiit anigama unittunga. Siumumiiginnarlutit ukua angorusutatit sorsuutiginnarsinnaannginnakkit? Isumaqarpunga periarfissunik tamarmik ammasoq kisianni sumut iluaqutaassuunga taamatut pingaartitannik suliniaraluarlunga taperserneqartarsimassanngikkunik. Partiinut allanut pioreersunut ilanngunnianngilaq. Pilersaaruteqanngilanga partiinut allanut pioreersunut ilanngunnissannik. Taava isumaqarsimassaaq partiiliorniartutit? Tassa nalilersuininni tassunga killiffeqarpugut. Partiiliornissaminullu suleqatissaminik oqaloqateqarpoq. Kikkut oqaloqatigaagit? Uani atinik taaguinianngilanga kisianni tamaani ungasinnerusumilu suleqateqarpunga arlaannik. Partiinersut? Tassa taanna oqaatigissanngilara. Vittus Qujaukitsoq partiiliussaguni ikinnerpaamik inuit qinersisinnaasut 942 atsiornerannik pissarseqqaassaaq. Allarluinnarmullu saassaagut. Inunnut innarluutilinnut novembarip aallaqqaataaniit illersuisoqalissasoq Naalakkersuisut marlunngormat avammut nalunaarutigaat. Innarluutilinnut illersuisoqalernissaa Inatsisartuni upernaaq manna aalajangiunneqarpoq. Atagu innarluutilinnut illersuisunngortoq ilisaritilaariartigu. Innarluutilinnut illersuisunngortussaq tassaavoq 44-nik ukiulik Christine Johnsen Sisimiuni najugalik. Christine Johnsen politiitut ilinniagaqarpoq ukiunilu 19-ini politiioreerluni Aalborg Universitetimi 2012-imi inatsisilerituunngorluni. Christine Johnsen eqqartuussisutut illersuisutullu maanna suliaqarpoq. Innarluutilinnut illersuisussap suliassai ilaatigut makkuupput. Innarluutillit pisinnaatitaaffiisa qulakkeerneqarnissaat, innarluutillit tapersersorneqarnissaat pitsaanerusumillu sullinneqarnissaat, innarluutillit taakkulu ilaqutaasa pisinnaatitaaffii soqutigisaallu siuarsassallugit kiisalu inuit innarluutillit naammagittaalliuteqarniaraangata siunnersorlugillu ilitsersortarnissaat suliarissallugit. Taava allarluinnarmut saassaagut. Bitcoin, tassa aningaasat digitaliusut aningaasannanniutiginerat nunatsinni atugagaluttuinnarpoq. Siullermilli Bitcoin sunaanersoq nassuiaateqarfigilaariartigu. Bitcoin aningaasaavoq digitaliusoq 2009-mi nittartakkatigut ammaanneqartoq. Bitcoin ataaseq siorna 2016-imi 4000 koruunit missaannik naleqarpoq. Ullumikkut 25.000 koruunit missaannik naleqarluni. Bitcoinip nalinga appartarlunilu qaffattarpoq. Bitcoinip iluani aningaasannanniutaasinnaasut arlaqarput. Bitcoin Mining Pool ukununnga aningaasaliiffinnut immikkoortunut sisamanut avissimasumut aningaasaliinikkut, tassa isaasalerlugu kuultisiortunut aningaasaliinerulluni. Tassa qarasaasiaq atorlugu kuultimik ujarlertitsinermut aningaasaliineruvoq. Kuultimik nassaartoqaraangat allat aningaasaleqataasimasut avitseqatigalugit aningaasatigut pissarsisoqartarpoq. Bitcoin naalagaaffiit aningaasaannut soorlu koruunimut, dollarimut, pundimullu naleqqiullugu qitiusumik aningaaserivimmik toqqammaveqanngilaq. Taamaammat Bitcoinip siunissami pisissutaasinnaanera qularnaveeqqutissaqarani. Nunatsinni Bitcoinimut aningaasaliisartut amerliartorput. Nunatsinni inuit 600 missaanniittut Bitcoinimut aningaasaliisartut eqqoriarneqarluni. Bitcoinimut aningaasaliisartut ilagaat 25-nik ukiulik Minik Schmidt. Minik Schmidt siorna Bitcoinimik aningaasaliisartumit ilisaritiffigineqarnermi kingorna soqutiginnilluni ilannguppoq. Aallaqqaammut aallartissutigisanni peqqutaanerpaaq aningaasarsiutigisinnaagakku. Kisianni ukiup ataatsip ingerlanerani killormooriartuinnalerpoq teknologia soqutigineruleraluttuinnarlugu. Teknologia siunissaqarnissaa angunialerlugu. Minik Schmidt ullumikkut sulisartuunngilaq bitcoineqarninilu inuussutissarsiutigalugu. Bitcoin digitalip silarsuani aningaasaavoq, soorlu uagut tigussaasumik aningaasaateqarluta koruuni ulluinnarni aningaasarigipput. Bitcoinimi atuisut pisisullu amerlineranni nalinga qaffattarpoq. Koruunit allallu oqarta piviusumi aningaasat nalingat sorpassuarnit sunnerneqarnerminut naleqarnerulinngikkuni nalinga appartarpoq. Bitcoinilli nalinga ullormiit ullormut nikerarpoq mianersorfissaqarlunilu. Så for eksempel det sidste døgn, ikke? Den har du her. Der er den gået fra 3800 dollar på lavpunktet. Ullup ataatsip ingerlanerani 3800 dollarsinit maannakkut 4100 dollarsinngorpoq. Så hvis du havde haft en, så havde du tjent 300 dollar. Og det, der er usikkerheden i det, det er, Qularnaveeqquserniarnera ajornakusoornera nalorninartoqartippaa. Tassa ima paasillugu arlaannik ajutoortoqassagaluarpat oqartussaasunik aqunneqanngilaq. Ajutoortoqassagaluarpallu isumannaatsumik nakkutigineqarsinnaanngilaq. Mianersornartoqarsinnaaneralu bitcoiniutillip ilisimavaa. Soorlu assersuut illit nipilersuutit computerinniittoq, computerinniinnera qanoq tatiginartigiva, ila assigiinnarpaa. Tassa annaasinnaavatit? Hackertikkuma uanga. Ja, annaasinnaavakka. Mianersorfissaqaraluartoq Minik Schmidtip bitcoini aqqutigalugu siunissamut neriuuteqarpoq. Nunarsuarmi allanngueqataasumik aningaasarsioqataanissara siunissami financial freedomeqarnissara millionærinngornissaralu. Allamik siunertaqarujussuanngilaq. Bitcoin 2008-mi kinaassutsiminik isertortumit Satoshi Nakamotomit pilersinneqarpoq. Nunatta nioqqutissanik pilersorneqarnera qularnaarnerusumik ingerlanneqarsinnaalernissaa Kalaallit Nunaata umiarsualivittaavata pilersinneqarneratigut tunngavissinneqarpoq. Umiarsualivittaaq takuniarparput. Talittarfittaq nunatsinni annerpaajusoq 320 meterimik takitigaaq umiarsuillu. Imaappoq pikkoortaa sinersortullu ataatsikkut imaat suliarisinnaanngussagutta. Pilersaarutit malillugit Royal Arctic Linep umiarsuassai nutaat imaappoq pikkoortartut anginerusullu 2019-imiit talittalernissaat pilersaarutaavoq. Nunatta nioqqutissanik pilersorneqarnerata qularnaanerusumik ingerlanneqarsinnaalernissaa Kalaallit Nunaata umiarsualivittaavata pilersinneratigut tunngavissinneqarpoq. Massakkut misissuinerit ingerlappagut Islandimiut umiarsuaatileqatigiiffiat Eimskip peqatigalugu imarpik ikaarlugu arlaatigut pisariillisaasinnaanerluta, eqaallisaasinnaanerluta. Piviusunngorsinnaappat taanna suliniut. Tassa sapaatip akunnikkaarlugit ukioq naallugu maanga tikittoqartalissaaq nunatsinnut aallartoqartalerluni. Umiarsualivittaami containerinut inississuiffissaq 37.000 kvadratmeteriusoq pilersinneqarpoq, taannalu maanna piusunit 50 procentimik annertuneruvoq. Containerit arlaat tigorusukkutsigu periarfissaqarpugut massakkut, qanormaa, pisariinnerusumik tigoraasinnaalernissaq ikani pisoqqami imaanikuugami, ataasinngorlugit ila iliorartaratsigit taava allerpaaq isorleq tigussagutsigu nutsereerujussuaqqaarluta aatsaat tigoraasinnaalluta. Nassiussanillu immikkoortiterivik marloriaammik ilioraavittaqalernera sulisumit iluarisimaarineqarpoq. Akianngaanniit naleqqiullugu maani iluaallanneroqaaq inissaqarnerulerama aqqutissartaa tamakku eqqaassagaanni. Suliffik nuanneq. Nuanneqaaq, nuanneqaaq. Taava maanngartussaq tamarmi. Maanngaanniillu qarasaasiaq atorlugu containerinik immikkoortiterineq pilersaarusiorneqarlunilu malinnaavigineqarsinnaalerpoq. Suna tamarmi qarasaasiakkut ingerlaannaq soorlu ukuninnga qamussuarnik ingerlatsisut ilisigaangamik tigusigaangamik taakkua nalunaarsortartussaavaat, taanna allannguaq annerpaajugunarpoq. Atu sulisutsinni. Nuummi umiarsualivittaaq siorna novembarimi atorneqalersussaagaluartoq Sikuki Harbour A/S-imit pigineqarpoq. Naatsiianik naatitsisarnermik tunngasumik naggasiuteqassaagut. Naatsiiat uku Danmarkiminngaanneeratillu nunatta kujataani naatitaanngillat. Taakku naatsiiat Nuup Kangerluani Neriunami naatitaapput. Nunaatilik naatsiianik katerseqqammersoq takuniarparput. Ullaap tungaani ukiarpalaaqisoq Angutimmarik Hansen Nuummiit aallarnissaminut piareersarpoq. Puisinilli imarmiunilluunniit allanik piniarniarluni aallalinngilaq. Nungulerami tikiussagut, aappassaat tikiussagut, taava massakkut pingajussaat tikiussagut, neriuppunga aamma ingerlatipallassagaat. Angutimmarik Hansen Nuup Kangerluani Neriunami nunaatiliuvoq, naatsiiallu naatittagai mamarineqarluarput. Neriunamili naatitsilluni ukioq manna aatsaat misilippaa. Naatsorsuutigisanninngaanniit ajunnginnerujussuuvoq, ikkussuigatta ernumalaarnikuugatta ilumut naasanersut. Sunaaffa pissarsissalluta. Nunaatillip maani Neriunami nunaatini aasaq aallartilaartoq piareersaleruttoraa naapipparput. Angutimmarik 2011-mi Kujataaniit Nuummut nuuppoq. Nunaatinilu Neriunamiittoq siorna pisiaralugu. Nunaataa maanna naatsiianik inerititaqalereerpoq. Sapaatillu akunnera kingulleq katersilerluni. Naatsiialli katersukkat naatsorsuutigisaanniit ikinnerulaarput. 1,5 tons qaqipparput. 300 kilo ikkussoratsigit. Tassa naalluartuun 3 tonsinngorsinnaagaluarpoq kisianni taamaappoq. Upernaamik kingusinartut ikkussuinikuugatta upernaaq nilleqqaarnikuulluni. Aamma peqqutaagunarpoq. Aamma aatsaat misiliigatta ilikkariartorujussuusugut. Naatsiiat nutaat allat Neriunamut aannginnerini naatsiianik Nuummut apuuteriikkaminik biilinut issoraavoq. Angutimmariullu naatsiiaatini imaluunniit kujataamiutoorlugu kartoffiliutini Nuummi neriniartarfinnut inuinnarnullu tuniniartarpai. Pisereersimagaangama ilai 2 kiluunernik misilitassaminik 1 kiluuneq pisisarama tuttaqaqqittarpoq piseqqikkusullutik. Naak ukioq siulleq aatsaat misiliigaluarluni siunissami nunatsinni naatitsinerup tungaatigut annerusumik pilersueqataalissalluni aamma neriuppoq. Tassami nunatsinni naasinnaasorpassuugamik naatsiiaannaanngitsut. Aamma salaat assigiinngitsorpassuit kålillu assigiinngitsut nunatsinni naasinnaapput. Tassa ullaakkorsiut, ulloqeqqasiut unnukkorsiutillu pilersissinnaagaluarpaat annertoorujussuit. Koinnera pissai. Angutimmarimut qujanarujussuaq. Angutimmarik Hansenip naatsiiat Neriunami naatitani katillugit 1 tonsit missaanniittut Nuummi tuniniassallugit naatsorsuutigaa. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatitta. Ilaat ajunnginniarisi, sapaatillu akunnera naanersiorluarniarisiuk.